CGB. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Kaso bago tatabunjing pag laog ko digdi sa third floor, nadanangog ko, halang kausubusis ni BP Henry. Ano daw niya ako, tabata, kumplian nyo. Nadanangog ko, nagko-commercial ka baga bunjing. Gari may kaiwal man. Sa iinya ko baka kung may relasyon ini sa trabaho. Di daingon ako, tamabati ko ta ako nin happy birthday. Daingon ako naglaog sa opisina. Ang nadadangog ko, ipapablatter ta ka! Anong paghuna mo sa ko? Nadadangog ko. Gurano nga yung presyo kang catering mo? Nadangog ko sukan. At 40, baratuan! Ano paghuna mo ngayon sa ko? Di ko kayang mag-cater ning halangkaw. Barato nga yan, presyo mo nga sa ko. Insulto nga yan, dapat suhalang ka ang gusto ko. Yan. Uy, taod-taod, ugmaho na. Uy, na nag-deliver na iguana. Siguro mga 50 mil ang kantidad kan catering. O may nag-aral sa pating bangko. Happy birthday, VP Henry! Kasama pong Vice President for Network Programming, nagiselebrar kan sa iyang ika-38 kumpleanyo tabi ngunyan. Happy birthday tabi, VP Henry! Yan! Sibut digdi sa kwan, sa samuyang third floor, igwa digdi nin open space man, magurarapangan kami man sa natabi, tabawal bagangon yan ang tiripuntipon pang dakulaon. Yan, salamat tabi and happy birthday sa samuyang VP Henry M. Yan. Tamang-tama, Miyerkules ngunyan, 12 de Enero, aldaw ni Mama Mary. Magpasalamat tabi kita sin maghagad intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay. Tumbang, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Ecstasy. Dahilan sa mga bendisyon na ipigtatawkan sa tuyang kagurangnan sa pagi po ni Mama Mary, our Mother of Perpetual Help. Live po ang novena alas 5:15 tatabunjing tabi alas 5:15. Yan. Ano man po ang kasiributan, amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Si VP Henry. Buda sa iba pang nagkukumplean nyo.
Sagkod makita nga alas 10:30 nin pagkaudto. Tingog kan banwaan kasabay ang puwersa. Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi. Si kumparing Al, kumparing Jim, kumparing Jomar, si Ands. Si Luwens on kumpano, siyempre nasa honeymoon period pa, no? Si Luwens, ano? Porque es la bomba que pasa. Sige ang text ka ito sa kung naggangara na Joel, ano tabi, Bunjing? Sí, me gusta. Ipinauubaya niya na daa kay Luwens ang kaugmahan. Sabi, salamat ngayon sa pagmamahal, Luwens. Nakapirma, Joel. Extano, ecstasy. Sa Manibela, si Henry De Boy Mata, technical controller sa Moya pong Chief Tech Ramir Bunjing Tanay. Si News Manager Mardela Padagos po ang pagsubaybay. Walang lusot po yan ang gabos pong mga istorya. Sumada lokal, siyempre national, international, istorya pong dapat niya itong maisihan. May relasyon sa oral law na pagbuhay-buhay. News Manager Mardela is the name. Sa Production Center, Angel Mustasa. Sa IT, tandem dyan si Arven Buda, si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tampa. Ano ning nga sa tuyang nakukuha istorya, i-verifikar ta daw ini, may nakuhaan da nin Badil, aki nin sarong BC Alcalde, inda kung totoo tabi ini, ha? Na istorya, pa-verify ta daw sa tropa, may aki da nin sarong BC Alcalde, parang nakukuhaan aligado nin Badil, ganban bagangon yan tabi, ha? Sige po. Yan, ipa-follow up tayo. Nasa kuyang numero, 0961 7590888 sa smart po. And then sa Globe, 0926 0156 Ano? Sige. Pero bago yan, baluan tang apudan si Congressman Garbin daw yabagan sa Chairman Committee on Constitutional Revision. Igwa kita ni nako ang istorya, may reaksyon ata daw magkuhaan ta daw si Congressman Garbin sa lower house, ano, gari may plano, may nagsangat na i-extendir ang termino kan mga elehido opisyales, bad lamang bakante si kumpido mo niyan, ano, ay busy, ano, bad lamang makuang kita yan, makakontak kita, makalusot, ano, buda yan, ayan, nagring, salamat na nagring, ano, bad lamang may daining masyadong kasibutan ang kongresista. May nag-file pa, ano, sa lower house nin ining gustong extender ining termino kan mga elehidong opisyal. Dahil tasabot kung itreferso sa ngunyan o sa mga maabot na kwan. Tama, eleksyon na ba? Hello, Kong Pido, good morning, tabi. Good morning, Pio. Opo, thanks for taking my call. Kung on air po kita tabi sa DCGB, sa Tingog kan Banwaan, kung kuha lang sa atensyon ko tabi, may nag-file sa lower house, so planong i-extender ang termino kan mga elehidos opisyalis tabi, mga elected officials tabi? Well, tama ka dyan, Pio. That was filed by former Deputy Speaker Dong Gonzales. But, ang bilang chairman ng Committee on Constitutional Amendments, nahapot naman ako kan ka mga national media kung ano ang take ko because that will be referred to my committee, Pio. And without
elaborating, I told them that it's too late in the day, sabi Pio. Oho. Kung maski ano pang sabihon, Congressman, kung dai na talaga mapupwede, alanganin na? Well, alanganin in a sense because if you speak about amending the term limits of elected officials, it creates an immediate controversy considering that sa ngunyan, Enero na kita and ang election is May 9, sabi Pio. And when you look at the legislative calendar, by second week of February, magkakaigwa kitang break to give way for the national campaign. So there's no time to debate on it. And aside from the fact, when you talk about lifting the term limits of elected officials, nagkakaigwa perming pagdududa ang sambayanan na the only purpose is to perpetuate those who are in power. So talagang it leaves a bad taste to the Filipino people who are the true owners of the Constitution. And kung maipasar man yan, the one who will approve the said amendment. So, me as the chair of the Committee on Constitutional Amendments, I suggest that we rather focus on the resolution of both houses number 2 that we approve ito bagang amendment sa economic provisions of the Constitution. Aprobado na ito, ayaw na lang sa Senado. Ito ang dapat ang tutukan because that will bring about the much needed solution to economic recovery brought about by this pandemic. Kasi pag pinag-urulayan ta politika, especially so that it will give advantage or extend the term limits of every elected official, talagang firming pagdududa ang tinataot na sa sambayanan. Ay, oho. Di nagkapirang rasones palantabi, Congressman, sa panahon alanganin na and so logic behind magdududa sa mga constituentes niya to na magpapahaloy na sana sa ilihido puestos so mga yaon dyan and mas maray na ikatulo ito na sa ng supervisions pang ekonomiya ang pag-urulayan. Now I wonder tabi kung duman sa tenor kan pinagsakat na o pinagsaangat po na resolusyon, ano po ito nagarefer sa mga mapuon so ang pag-extender sa mga maiilihir ngunya na eleksyon o pag na kung halimbawa kung makakuan sa pero dai na mangyayari first base pa sana dai na mangyayari yan. Well, to be honest with you, Tabi, Pio, I haven't read yet the proposed amendments sa Constitution, pero ang sa kuyang pagkaintindi, if ever that will push through and it approved in a plebiscite called for that purpose, it will not benefit the sitting president. Iyo man so sa iyang proposal duman. But having said that, talagang Mayo naman talagang panahon. As in dai na papanahon, panapag-urulayan mo niyan ang pag-amendar kan term limits kang lambang elihidong opisyal. Ayun, oho. Kumbaga, diskumpasado tabi, Congressman, O di, at nakaabot na yan sa kwan mo, sa komitiba tabi? Day pa po, kasi marisum pa sana ang session ng Kongreso sa Lunes. And right now, we have a 2-week lockdown in the House of Representatives, although filing of bills and resolution online. Kaya nare-receive ang pag-file ng mga bills and resolutions sa online tabi. Ayun, opo di pag-abot ka anduman sa saimong komite, kumo arog na kaan po talaga ang paninindugan ta dyan, wala na, hindi maka first base na yan tabi, Congressman. Well, tama po, it will not fly. Sabi ta na nga wala ining suporta, inot na inot, sa membros asin sa liderato ng House of Representatives. I was able to talk to Speaker Lord Alan Velasco and sabi niya, there's no time
no chance. And at the same time, hindi napapanahon. Iyan, opo. Congressman, kung ikaw ka pang gustong idagdag, may pagkakataon, go ahead, tabi. Well, Pierre, right now, nagpipay out kita sa mga tupad beneficiaries ta. Tigyaw kita dito sa Albay Astrodome, covering almost 1,700 beneficiaries. And this is part of the 8,000 beneficiaries baga sa tupad na kung saan padagos ang pinag-cover pa. May mga kapirapang barangay na subject for schedule pa. So magalat-halat lang tabi PO dahil sa kadakulan, we'll try to cover as much as possible itong mga beneficiaries na siyempre pangangaipo man nila ng sweldo nila halik sa tupad tabi PO. Opo. Salamat, Congressman. Ingat. More power, tabi. Salamat and Marinaldo. Thank you so much sa mga tugang si Congressman Pido Garbin Jr. Yaon sindangon yan dyan sa Albay Astrodome. Kaya pala mataw-taw duman kan mag-agi kita. Medyo mataw tupad payout pala nito tabi ano. So yan po ha, an mensahe manungod duman sa itong planong pag extender kang term akan mga kongresistas. Maray na aga tabi dyan kay Sir Tito na San Andres. Nakamonitor siya o gunmo ang tatabunjing. Pinadara pati sa tuyang messenger account. So retrato. Kanda ko laununununo niyang telebisyon. Nakakonektar pa bunjing sa wakawak na magayon na sound system. On air kita sa iya. Sir Tito na San Andres, good morning tabi sa imo ha. Okay, so yan sa tuyang initial na bungkaras po ka na istorya ta ibaga ba nagadbunjing sa tao na ini kan pandemya tapos nagadagadang election ma-file kaning resolution ma-extender kang term limits gari bako nga ning gari kundi talagang diskumpasado. Tama ito si Congressman Garbin. Diskumpasado na tata. Yan ang pag-irestoryahan ta. We are on the go sa laban niya to. Much more important pa na dapat na pag-urulayan how to survive ining sa tuyang pinaghampang na pandemic na nag-iitaas na naman ang kaso urual daw. In fact nga ni kasubagong magahon in relation with that. So teritoryo kan Albay buda so digdi sa may Camarines sa may Sorsogon iyan na kuan na po medyo nag-istabilisar na naman nin mga checkpoints an sa tuya pong mga otoridad tanganing sumala og digdi are those in accordance with the executive order na pinaluwas po ni Gobernador Al Francis Bichara. So yan po ang mga dapat natutukan bako itong term extension. So Mario Joseph, Madam Rose kang Kekoys dyan sa lugan sa Bypass Road. Good morning. Good morning, Tabi. Saan ka nagkuman ka sa Udma? Natatapig sisirip mo ako kasuod ma. Tumara ka nga ta. Huna mo di ako nagdadangog. Nag-agi ako duman sa imo, kundi dahil na ako naghapit. Kaya ba talan? Kaya dalan na ako na. Yaon duman, si Edwin na lang pakatapos si Sir Henry. Happy birthday pala kay Sir Henry. Birthday nyo niya ni. Nagapot nga ni ako kung pirahan edad niya. 38 tabi. Ako na ako. 16 para 17. Ay, uni, magayon na ng topic mo, pero may concern lang akong diitig sa bypass. Opo. Gusto kong ipaabot ini sa DPWH na kung pwedeng digdi po sa kantukan, digdi po sa may stockpiles, kung pwedeng makalaag sindaki slow down na marka, lalo so mga hali sa 3rd district na mga biyahero. Tagarupas-pas ang dalaga ninda, mga nakamotor, nakakotse, mga naka-auto. Pero dahil isinda nagmiminor sa pagbaba. Andyan nakakantod na dyan, lalo duman sa may kapiestahan, dakulo na ang aksidente dyan, paalanganin po pagbaba. Opo. Kung pwede kung bako sa inda kagabatan, makalaag sindaki tabi man makalaag ki sign bagang slow down. Di naman po sa hali sa may engineering office alanganin po bagaan
sidewalk digdi lalo sa may tulay paliko na digdi sa bypass. Opo. Kansaro di it pa dyan mabangga sukunso ko. Mhm. Maiipit siya kan truck na biglang nagliko na alanganin tapos may naglaog pang sarong motor. Nako. So duman siya maiipit. So duman pa saro pa ito sa peligrosong lugar lalo kung mga nag-aaragi ang mga tao. Tapos may dara-dara ka pa ngayang biglang lunada na bigla kang mabirigyan duman ang pinakaalanganin. Kung pwede Mhm. tanganing ma-advisean sa mga biyahero, sa mga naglalakaw, na yan ang lugar na yan, medyo delikadong lugar. Iyo tabi ano. Yan ang kunyang ko lang, concern ko lang, tango niyan nga ni, nagluluto ako na hiling ko, paspasinda. Lalo sa mga nagbibisikleta na halos kauno na ninda ang gabos na linya kan tinampo. Tapos nagmumorotor, iistoryahan sa tahaw kan tinampo. Marios. Instead nagumilit na mag-istorya sinda, nagmumorotor sinda, nagtataning sindang nagdadalaga nag-istorya. Ay nako. Peligroso po iyan. Tapos lalo digdi sa mo sa may haraniman sa mo sa pagbaliw medyo naaalanganin man kami. Sige tabi, Madam Rose, ta ipapabot man concern. Ano, sige Mr. po. Mr. Guapo tabi, ate mag-absent na hada ako magdadagaw. Thank you, bye-bye. Salamat po, Kumusta na lang sa Kikoy customers. Sili, Bye-bye. salamat po. Yan. Good morning kay Madam Rose Nagrahe da Buda sa Familia. Diyan kay Lenz sa Gabo sa Familia. Buda diyan sa Kekoys. Diyan sa Salugan Bypass. Puwerte diyan bunding mga orin. Magdumang kita tatabunjing. So, unod kita sa motor. Kaya duman sa motor ko tatabun. Luay-luay hantasan. Ada magbiliksita ka, sabi kan mga aki, biliksita. Sunudan ta ka sa... Diba? Pwerte dyan sa Kekoys. Sa Salugan. O dyan sa may likod kan opisina ni Engineer Dante. Ba kung pag nag-uli ka sa Nabwa, bumaba ka dumang kay Engineer Dante, tuktukan mo, Engineer, madumang kita kay Madam Rose Nagrahida sa Kekoys. Yo, masana, may sikreto nga gihanduman. Lutong bahay, the best dyan, Budaso Japanese and Filipino fusion. Kan Toriyaki. Yan. Toriyaki, takoyaki, tabi. Sige, good morning dyan sa Indo. Pading Jomar, Buda Pading Al, inabot mo na kita kan time check, ha? Kamon masunod pakalis kay ni. Oras, Pilipinas, alas 9:30 sakto. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, multivitamins, Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahali. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas, Leni Robredo. Teita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng marami
maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD, Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Pwede manayaki Makunat, ayuda at sanitasyon Kultura, turismo at edukasyon Lahat ng yan tututukan ngayon Kay Manay Jackie talagang ahon Tutulungan kang magkatrabaho Baka kay Albay tsak na asenso Kay Manay Jackie talagang panalo Di ka iwanan hanggang dulo Manay Jackie Ang tutulong sa inyo Maaasahan nyo Manay Jackie Ang maglilingkod sa inyo Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Strive for something bigger to boost your career and professional advancement in one of the Pioneer Graduate School in Bicolanja with Level 3 accredited programs. Earn your master's and doctorate degree at UST Legazpi Graduate School. Nurturing the mind, forming the heart, enriching the spirit. University of Santo Tomas Legazpi also offers College of Law, home of the bar top notchers, the first and the oldest, and the top performing law school in the region. Don't just earn law degree. Be a lawyer. Be a Legazpi Tumasan lawyer. Choose UST Legazpi, the premier Dominican University of Bicol. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kay Nong Meat Shop, dakol ka ding choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless, asin iba pa. Digdi man makukuha ang tosino, hali sa Pampanga, siomay, ham, mantang ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa Market Site Kapantawan, Legazpi City. Igwamanin branches sa Tabaco, Pulangi, Libon, Piuduran, mantang bukas naman sa Kubadkad, Castilla, Sorsogon sa hampang mismo kan public market. Apwera digdi, ang Nong Meat Shop, igwamanin dampa kung saan pwede kang magpaluto mantang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kan kusidong sira, igwamaning seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong, makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Nong Meat Shop na kita. Harapin ang hamon mga true hero Sa neuropathy di magpapapigil Pag namamanhid, nangangalay O may tusok-tusok na ramdam Mag-Neurobion na Neurobion, Neurobion on Neurobion Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barleygrass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba lang sakit ng katawan. Magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tingogang Banwaan. Pio Fernandez. May nagapod sa tuya, pigbabati si VP Henry. Happy birthday da. Tadain na ako contact sa cellphone out of coverage area. So classmate niyang taga Santa Florentina dyan sa Taysan. Yan. Tabi, classmate mo daw tabi ni VP Henry, si Madam, dahil lang nagkang kasupag ngaran. Dahil nakakalusot sa linya. Paminsan talaga, kan buding, daw kataning mo nga ni paminsan, out of coverage. Yan, happy birthday da tabi kay VP Henry. Sabi kan sa imong classmate na taga Santa Florentina digdi sa Taysan kan Legazpi. Sige, duro-diretso kita kan na istorya na dyan sa luwas. Isihon ta ang bungkaras. Si kumpadreng Jomar nasa linya. Pading Jomar, thanks for waiting. Go ahead na tabi. Good morning. Salamat, Pading Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Requirement na sa pag-renew kang mga negosyo digdi sa tabako na bakunado ang may sadiri buda mga empleyado. Nyan. Oho. Ini ang kinumpirmar mismo ni Sarah Jowers, ang officer in charge kan business permit and licensing unit kan tabako. Sinabi ni Jowers na bago ninda i-issue ang business permit, kinakaipuhan na ang may sadiri, pati na ang mga empleyado kay ni, magsumitir sa sainda kan vaccination card. Kung dai pabakunado, magibuki undertaking na sinda sa swab test antigen every 2 weeks. Oh. Iyan pa de ang bagong requirement. Yun. Oho. Mapirma, halimbawa, sa empleyado dahil bakunado, magibusinda ki undertaking matuga na mangangako na kada 2 semana sinda magpapa-antigen tangani na sinda palaugong kan employer sa trabaho. Iyan. Oho. Kung ang employer mismo bako man bakunado, magibo man sinda kayan,
Tangani na magtinidong bukasan sa indang negosyo. Iyon, okay. Kung lalo na kung may nagralaog bagang mga customer sa indang negosyo, may sa diri baga nagahampang man. Kaya dapat man may undertaking man sinda, kung bako sindang bakunado, magpapangako sinda na kada 2 semana magpapa-antigen sinda asin ipipresentar digdi sa city government. Yes. Oho. Iyan ang bagong patakaran kan syudad kan tabako padeng tiyo. Pero sinabi ni Jowers na duman sa mga interesado magpabakuna sa sarong establishmento. Halimbawa, nagsubmit sa establishmento, may 10 sindang tao, supito o 2 dahil pabakunado, pwede sindang i-special schedule kang city government para mabakunahan. Igwanin kumbaga priority i-schedule sinda ngaya so negosyo ni arog ka ini ngaya barberia o kaya bakery. Bakunado man so may sadiri, so mag-agom so familia kan may sadiri. Tapos igwa sindang empleyado na 8, so anong bakunado so 2 bako. Itong sudua, igwaning special na aldaw na itatalaan na so gobyerno mismo kan tabako na sinda ni pa-priority. Kung gusto nila magpabakuna. Kung gustong magpabakuna. Pero kung nabo nila magpabakuna, obligaron sila na magpa-antigen kada 2 semana. Yan, and it applies to both duman sa owners and employees kung dahil sinda na bakunado pa. Roger on that pa din. Pero halimbawa bako pa bakunado so employer pero so employees bakunado still kumpadreng Jomar ma-release kan business permit pero magibuning kasuratan na ako may sadiri kan bakiring ini mapa-antigen ako or swab kada 2 semana. Roger on that. Sige. Para ma-issue ang permit or else ang permit the issue. We had added that requirement for the submission of photocopy of vaccination certificate or the vaccination card. The kulatilla or the undertaking that our administrator was talking about a while ago, that is attached to our application. And then no permit is issued. Dahil ito yung kitita o hanggat na ikasabay ang vaccination certificate or vaccination cards. Iyan pa di ang boses ni Ms. Sarah Jowers. Opo. Kung Padre Jomar, i-qualify tatabi, ano so vaccination dapat kompletado so 2? Isasabi man nila kung single sarok pa sana, itatawa na nakipermit. Ayo. Maski sarok pa sana. Pero i-schedule na sinda for second dose. Yan. Matatabangan na sindang ma-schedule for second dose. Roger on that pa rin. Yeah. So, pag nahiling na kan business permit and licensing unit na may mga dahi pa bakunado o dahi pa kumpleto, putong sinda kung interesado sinda na kung lalo na subakong bakunado, kung interesado sila magpabakuna, pag naguho, i-schedule sinda. Pag dae, magibo sinda kang undertaking. Yan. So mga sa first dose, i-schedule na for second dose. Yan, at nagpupuno dyan sa lokal na gobyerno na restriction kan sa pagbakuna na dapat bakunado ang mga yaon dyan Roger on that pa rin. O di nuari niyan efektibo kumpadreng Jomar? Actually, efektibo na ho niyan. Nagkukuruahan na baga, nagre-renewan na kan lisensya. Yan. So pag dahil mo na sunod itong requirement, so sabi nga ni Madam Jowers, idinagdag din ang requirement ito. So pag ito, di ka man na-permit. How about kumpadreng Jomar? So nakakuha na nin business permit ka nakaliis na semana kan dahil pa ini-epektibong orden na ini over? Effective na ini pa rin. Ini kan pagpumpasa na. Paglaog pa sa nakan Enero 1, January, ayan. Nagpunsinda kan pagparinyo ata kan nakaaging Lunes, last week, or Martes ata yon. So, itong additional requirements na ito, kasabay na ito. Sakob na sugabos, dyan na ma-apply talaga. Ako, kumpadreng Jomar, I doubt, malakupin sa bilog na albay, na araw kaning sistema. In fact,
digdingan ni so Ayala Malls, no vax, no entry naman sa mga malaog dyan sa Ayala Malls. Oo. Sige. So, manamang pare na tama yan, pwedeng lumakupin Sige. na araw kayong pasistema. Yan ang Okay. report. Jomar Bian, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag na istorya. O dyan tabi sa tabako nagpuuna so pag-impunir kan pagbakuna I should say itong so mako aning business permit. Igwa kang bakery, vulganizan, barberia, restaurant, bars, hotels, ano man na negosyo, kaong-kaonan, karenderiya, turo-turo, inum-inuman, karaoke bars, kay puhanan, bakunado, ipresentar ang vax card. Kung kompleto, okay. Kung bako pa kompleto, ma-renew ka, kan sa imong license, permit, magibo kang kasuratan na ikaw mapabakuna and i-schedule ka mismo, tatabangan kan gobyerno na i-schedule for second dose. Yan. So sa employer iyan. So sa empleados naman tabi, dapat sa mga empleados mo bakunado. Kung bakunado, iyan, magpapa-antigen ka or swab test every 2 weeks. So mga employees, magibo kang kasuratan. Or else, kung di ka magibo kang kasuratan na yan, di i-release ang business permit. Yan. Now, kung magibo kang kasuratan, mismo nang sa gobyerno ang matabang i-schedule na kamo for vaccination. Takaning sigurado na mabakunahan. Yan, magayon na sistema tabi dyan sa tabako. And ako ay for sure malakop ini tabi sa bilog niya tong komunidad, maging sa Premier Buda Tercer Distrito Canalbay. And in relation with that, tabi sa ngaran po kan sa tuyang pinag-apod na public service, sa programa na tingog ka na banwaan, yung Ayala Malls, igwamanin abiso tabi na sa mga malaog dyan tabi, dapat ining igwaning vax card sa ining paglaog dyan. Apera ka itong ma-access sa essentials tabi. Yan, pati Pacific Mall, iyon naman tabi. In fact, ining Pacific Mall tabi, iyon naman po so Pacific Mall, iyon naman, basahon ko kung una ini tabi, for the public to be informed, and mall hours is 10 a.m. to 7 p.m. Minimum health and safety protocols must be always observed. Face mask and maintaining physical distancing, temperature check bago malaog sa Pacific Mall. Tapos all individuals will be required to present their vaccination cards before entry. Yan. Unvaccinated individuals will not be allowed to enter the mall premises and prohibited from indoor and alfresco dining. Yan. So mga bakunado, dahil magkakalaog dyan sa Pacific Mall premises, and prohibido duman sa mga indoor and alfresco dining. Ining sa mga kaong-kaonan baga. Except, oni po ang exceptions. Kung kamo po, mabakal nin essential goods and services. Para you can take out, mapasiring ka mo duman sa supermarkets, pharmacy, Buda dental and medical services, Buda appointment with government offices. Tadyan baga sa Pacific Mall, igwa dyan mga opisina de gobyerno. Buda igwa dyan mga dental and medical services sa laog. So exemption po yan sa rule. So mga mapasiring dyan, maski bakunado, pwede ka mo. Buda mabakal sa supermarket, groceria, tabi, pwede. And then, itong unvaccinated minors below 12 years old. In the meantime, bawal yan, restricted in mobility. Those not allowed in malls except, yan, pwede naman ini. Medical, dental, and visits. Medical, dental visits, buda sa appointment duman sa mga gobyerno, di opisina di gobyerno na yaon sa Pacific Mall, provided na sinda po accompanied, fully vaccinated kan mga
magurang or sugarjan. Tayo baganin nga kuning dental clinic dyan sa Laogan compound. Ban dental clinic dyan, arog kayan, buda may so DFA yaon dyan. Ha? Ngunyan, kung mako ang passport sa DFA so minor, dapat kaiba so guardian o parent na fully vaccinated tabi. Yan. Okay, buda kung mapasiring yan sa dentista, ano? Arog po kayan sa Pacific Mall. And nahiling ko man tabi, so sa Ayala Malls, iyo man po ang sistema. And iningani, istorya man, ano, mismo ng supig ko ni Gobernador Bitsara ini, parte paano ini duman sa executive order ni Gobernador Al Francis Bitsara na pinaluwas kaso nakaaging Lunes na hapon ba yun, Angel? Ano? Lunes na hapon binasa tangani sa Bicol Target. Fresh kan makaluwas pa lang ito. Kasabay na po yan duman sa mga kasabay na yan duman sa general order, itong executive order na ipinagpaluwas ni Gobernador Al Francis Bitsara. An araw kayo ng mga pasistema. So, nagsurunod na po ining mga establishmentos de negocios digdi sa Satuya sa probinsya nin Albay. That's in accordance with the executive order issued by Governor Al Francis Bitsara. And dyan naman sa tabako, sumanungod naman sa pagkuhanin mga permits, yan, tabi, kaipuhan, bakunado. Both the employers and the employees. Sige, nagpupo na po ha, ang restriction, budaan pag-impunir talaga, kana todo-todong pagpabakuna na po ha. Ako ay dot at masunod kay Dibujing, sumari nyo na kan mga lisensya ha. Iyon na po yan, driver's license, asiniba pa. Report kita bago mag ikaduang kabtang kantingog kan Banwaan. Comparing Al, thanks for waiting man tabi. Go ahead na, good morning. Good morning, pade. Inguang matapos kan ako Bicol Party List. Ang implementasyon kan 71 sites nin solar water system project sa Bicol Region bago mag-abot ang eleksyon. Ang sabi ni Attorney Hill Bungalon, ang second nominee kan ako Bicol Party List, na sige ang libot ninda ngunyan Bicol-wide para ma-implementar na ang mga project na ini asin mapakinabangan na kan mga barangay dahil ang matatandaan na ang water system projects na ini kan sarong taon pa pinunan asin igwayanin pigalukar na budget kan sarong taon na piginguan nindang matapos iyan Bicol-wide tangani na makasunod naman. So additional budget for this year na ang target naman mga sitios dahil ang tama notaran na bako sa digdi sa Albay kundi specialmente digdi sa Legazpi City kadakol ng mga barangay ang nagkatarawan kan na project na ni asin na biging pa man na madara ini sa mga sitios dahil ang tanakulaon na paginabang sa mga residente basic ining kaipuhan kan mga yaon sa barangay. Kaya pinginguan hanggang ka na kung Bicol na ma-implementar ini sa lalong madaling panahon. Bicol-wide, dahil ang otro taon, o niya na taon, igwa naman in kadagdaga na budget ini para sa mga solar water system projects Bicol-wide. Di gustong sabihin, kumpadring Al, ini, dahil nagtatapos ngunyan, yan ha, so mga nagpapara tarang bagay, paano nga eleksyon kaya arog kaan ang pagpaparabugtak naman na iyan. Duro-diretso yun pade. Duro-diretso yun na so pinagasabi ta baga ka ito na kundi nga na ining pandemic na ini, harayo pa ka ito, napuna na iyan. Iyo baga sabi nga ni Congressman Pido Garbinta, inapot ni Governor Bitsara kung kaya masustain ang mga projects na ini, mga programa ka na ko Bicol. Sabi man ni Congressman Garbin, ay daw tapos ng eleksyon, matapos na ang turno sa sunod na after election, doon rin sa mga dahil ang tamay pig-alokar na budget kaya ng gobyerno nasyonal to ako Bicol na papakinabangan kan mga Bicolano. Yan, sige, sige. Pari informasyon pa digdi sa Luas, Alar Mario, DCG. Thank you so much, kumpadring Al, sa mga dagdag na istorya dyan sa Luas. O yun na nga ni bagaso pinagsasabi ta kay ito, kaya nakalis pang mga panahon, ining solar water system program project ka na ko Bicol,
This was conceptualized several years ago. Dahil pa lamang piguho na ining COVID-19 pandemic na ini. Kung dahil nga ining COVID-19 pandemic ini, mas paanbong karas kayan. Dahil pa lamang naunambitan ng eleksyon na ini 2022, pinag-conceptualize na yan nara Congressman Saldico, nara Congressman Garbin. Tanahiling ninda ka ito, taonan pigibilang siguro 2 years ago sa mga intervista ta ito kay Congressman Garbin, ang masunod na problema kan kinaban tubig. Apuera kan ining sa petrolyo, tubig. O kaya as early as ngaya anong taon nito 2019 yata ito, nakakahuron ta na kaan igwa na ning ipigpapaluwas kan sa Congressman Garbin, sa Congressman Saldico, mahinguha ngaya kami na makaalokar nin pundo para iyan na mga hararyong lugar na nadidinay kan basic right, the right to safe, potable, available, clean supply nin tubig, matawan man lamang ni nagkakanigong solusyon. Ngunyan, natsimpo sa na nag-pandemic, medyo nag-adjust baga sa gobyerno, kan sistema, gabos, mga opisines, pag-transaksyon sa gobyerno, pag-release nin mga pondo. Ngunyan, na maski dawa nga ni pandemic, nahinguhang ma-release iyan, sagkod na, ngunyan baga, so panahon kan eleksyon, diretso kay, life must go on, so cycle ta must go on. Diniretso yan ka na ako Bicol, with or without election. An sa isip ni sabi kay tunara Congressman Salde sa na Congressman Pido, bako sa eleksyon an samuyang kaisipan na pigitsimpo may ina-eleksyon bako. Ini po kinonseptualize haluyuno na chimpo sa nang inabot ngunyan kan panahon kan eleksyon tanapin tingani kaning so COVID-19. Pero with or without election, diretso yan. Pagkatapos kan eleksyon, diretso pa yan na mga solar water project na yan kan ako Bicol. So mga farthest na mga barangay na kaya igwang makukuha ang source ng tubig, tatauan ni nagkakanigong atensyon, solar power, dahil nakaipuhanan ng kuryente na konektaran pa yung konsay ng mga electric cooperative, makuanin puwersa sa Aldao. Tanganing mapaandar sa motor na masurop ng tubig, mabulo sa mga bumba, mga gripo. O yan po. Taan na sa indakan na filosofiya is water is life. O kaya so mga nagaparakuan niya, paano nga election kaya arokan? No, sala kamo dyan. Dahil pa lamang na iistoryahan ining eleksyon na ini, pinagplano na nara Congressman Garbin, nara Congressman Saldico, taan katuyahan nila bako sa pagpaamot sa eleksyon, kundi matauan ni nagkakandigong serbisyo, basic right to water an sa tuyang mga kaymanwa. Yan, sige po. So yan na, duro-diretso po yan, the assurance na aabuton. Halat-halat ulit, igwa, sabi baga ni Barreta niya, igwa nin pundo pa na alukar, na hingwahan, na iba pa diretso, tanganing makontinue ang proyekto. Ano? Sige, we will be right back. Pakalis kan mga pagiromdom. Ako po si Jaime Fabregas. Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Makung mauragon kita. Saka ang kandidato ta, ang pinakakwalifikado sa gabos kang mga nagdadalagan mo niyan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas. Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advert. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo. Natibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District of Albay. Kay dami mong pinagdaanan, ngayon pa ba susukuan? Kung lahat tayo'y nabibigatan, sama-sama natin tong lagpasan. Sa bawat laban, hinebra tayo, at sa pag-ahon, hinebra tayo. Sa huling patak ng bagong taon,
huling patak para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, aras ako, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na posibleng palawigon pa kan gobyerno ang pagtaonin primary doses kan COVID-19 vaccines sagod sa ika-4 na dose. An sa iyang tinawanin punto, iyon pahayag ni Vaccine Expert Panel o kana Vaccine Expert Panel na nagsasabi na ang mga tao posibleng mga ipo nin 5 doses kan bakuna tanganing maabot ang full immunity kontra COVID-19. Sa iyang sinabi na mas kaipuhan ang kompletong proteksyon kung kaya pwedeng magkaigwa nin 5 doses. Idinagdag pa man ni Galvez na ang gustong sabihon na magkaigwa nin tulo o 4 na primary dose as in booster iyo ang final shot. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac. Antibac na antivirus pa. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa siyudad kan Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez.
Diretso na kita kan mga istorya pa dyan sa luwas. Good morning kay Sir Nong, Kang Nong Mitsyap. Maray na aga tabi, Sir Nong. Buda dyan sa Dampa ni Nong, sa may Alternate and Tahaw Road. Good morning tabi dyan sa Indo, sa Nong Mitsyap. Buda dyan sa Dampa ni Nong, sakod sa familia. Good morning tabi. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, good morning. Please go ahead na, Ans. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, nagtaong asigurasyon nga niyan ang Joint Task Force Bicolanzo kaya ang Philippine Army na matabang sinda sa Commission ng Elections o COMELEC na masigurong protegido asin ligtas na lambang publiko kunya na nagpauna ang election period. May kanaraman sa papaabot na eleksyon 2022. Ini ang sinabi ni Major General Alex D.C. Luna, ang pangayo Commander ng Joint Task Force Bicolanzo kung sa ida. Kaya ipinahayag na pakikisaro asin kooperasyon man giraray kan nasin ang komandansa sa COMELEC pati naman sa PNP Bicol ang papaurgo ninda kunya na Enero sagud sa matapos na eleksyon hindi sa tuyang kapalibutan. Sigun sa inda, pero sa pagbantay sa mga checkpoints kontra sa may kinaraman sa pag-implementar kan ganban, siguro duhon maninda na protehido ang mga Bicolano may kinaraman sa kung ano pa man na atake ng mga makateroristang grupo sa manlain-lain na lugar, lalo na sa mga konsideradong talagang dakula pa na proliferasyon ka na insurhensya sa tuyang kapalibutan. Sinabi ni Luna, nasa ngunyan apera sa indang espersos na makontra ang mga kriminalidad may kinaraman sa papaabot na eleksyon. Agadon manindaan kooperasyon at partisipasyon kan publiko may kinaraman ni gitangan na maging smooth na ang dalagan kan eleksyon 2022. Yan tabi siya piyon, mga informasyon pa with Boy, Ans Galero, DCG. Salamat tabian sa istorya. Ali dyan sa luwas. Kasabay si Boy sa Mobile. Sige. Sa mga aber daw mga Tagaligaspi, kumusta ang bulos kan tubig nindo dyan? We have something to be prepared of, ha? Dapat paghandaan niya to, buda, sana makakuha kita nin kasimbagan, maski dyan sa PhilHydro, sa LCW dita. Hilingunin do, bako pa nga ni summer baga, ang bulos kan tubig tangon yan, iling kamunaan makadesisyon tabi. So quantity ha, dahil pa kita naghururon kan quality. Yung quantity lang tabi. Kaso bagong aga, nakahurong ko sarong midbid ta, dyan sa may anong barangay ini, sa may likodan kan Divine, Kalabaanaan, pasiring dyan sa may Jalikod, anong barangay yan tabi? Pakitabang daw po ha, barangay 13 ba yan? O ano? Ining sa likod kan Divine, pasiring dyan sa may Jalikod. So, dyan ba kara Attorney Bart? Naray ko dyan sa may kara Attorney Bart. May nakahuron ako na sarong residente dyan, o nagkaperangan ito. Kari, banggi na sana nagbubulos ang tubig. Are we now technically under rationing na? Igo ba ganing ipinagpaluwas ka ito, igong ipigpaluwas na notisya, igong pigpaluwas na anunsyo publiko so water district na so PhilHydro, so mga sources ninda dyan sa may Pawa siguro ito basta dyan sa may Norte kan Legazpi, critical na ang level kan sources kan tubig. May caller muna kita sa telepono. Hello, good morning. Good morning. Yes, ma'am. Taga-sain po? Yes, po. Kami nga po, sir. Aga-aga na sa dating tubig. Opo. Pirang semana na po yan? Ano ba? Sa sobrang sarong semana na? Aga-aga po yan. Mga anong oras po? Pag alas 6. Mabulos man alas 6. Kaliya, tadaday na. Mabulos tayo mga alas 2. Hapon. Opo. Okay. An tubig alas 6 nin aga dainang nagbubulos pagkatapos mabulos naman mga alas 2 nin hapon. Kumusta ang bulos so kadakulan buda so kalidad tabi? Maliyaho. Pero malinaw man. Opo, malinaw. Okay.
pag alas 2 din hapon na yan, madam, sundo anong oras naman yan? Sundo anong oras ang pagbulos niya? Minsan banggi, kung minsan nauha pang bigla. Oho. Pero ang pagbulos naning alas 2 din hapon, sustinido na ang luya, dahil na yan minakusog. Sa ina, minsan nga ni, mapabulos kami sa kataning ni Wara. Para pabulos naman, hindi siya wara. Ay, sus, di ko na, nagbibigay-bigayan na. Oho, o di sige sabita no tabi yan ha. Opo, sa likod ng SM. Sige tabi, salamat din Marhay, sabita no. Welcome po. Opo. O yan tabi, asaro yan sa ehemplo pa lang, pruebas. An sa tuyang concern digdi is, bako pangani tag-init. Nag-anunsyo na sa PhilHydro na sa indang mga sources diyan sa may pawa gayudan o mabinit, critical na ang level. How much more kung umabot na ang tag-init? Summer. Rumdum ko kaito, anong taon nagpaluwas nin deklarasyon si Mayor Noel na technically we are now under crisis kung ang pag-urulayan tubig sa Legazpi. Inda ko tabi ko na lift or nabawi na ito. Ngunyan, igo baga ning pigtutukan si Mayor Noel ka ito na talagang sa PhilHydro, pigduduman niya nga ni, pati sa pag-inspection kan physical works na nagdadagdag ning pasilidad sa PhilHydro na iyan na tubig sa yawa, duman papadalaga nun, ma-purify, and pagkatapos na ma-purify, so process, engineering process ninda, tabi, so gabos-gabos na proseso ng paglinig kan tubig, disperse man ipapabulos na sa mga pasilidades man kan LCWD na iyumanan ipapabulos kan LCWD sa mga gripon niya to. Ta ito ang katuyuhan na inda kung taman pag-rumnum ko na ang katuyuhan kan pasilidad na pinagbubugtak kan LCWD o kaya kan PhilHydro. Ta so PhilHydro baga yun nagsusupply kan tubig sa LCWD. So LCWD nagbabakal man ng tubig sa PhilHydro. Yan. So nabakal na tubig kan LCWD sa PhilHydro, yun man ipipabakal sa tuya kan LCWD. Ang katuyuhan ka na pasilidad na parang containment pond yata yan o pool or what, basta physical works, makuha ng tubig sa yawa, kaso yawa baga sustinido ang bulos kan tubig. Inda ko sa natabi kung naarin matataposan. O here comes na, maray nga ngunyan ta naglipot-lipot, pabalik na so amihan, nagbabalik so amihan ngunyan sa satuya, pero malipot, pero daing uran. Ilingon nido. So volume kan oran niya to kanakalis na last quarter, Disyembre, Nobyembre, Disyembre, sa kungunyan, maluya baga. Duro diretso na yan. How much more paglaog na kan ining dry season. O paano kita kayan di, are we now technically underwater rationing? O duwa ito, bita no? And then susaro dyan sa may ining barangay 13 ba yan? Sa may Jalikod na yan. O sinda duman, ang pag-aaga dahin tubig, alas 7, alas 8, sa kada mabulos man ang tubig, na maluyahon pa. O maski dyan sa barangay 16, dyan sa may likod sa Nakan Astrodome, sa Balintawak Street. Dati ang tubig dyan, makusog ang waswas. Ngunyan tabi, tama supiga sabi man ka itong caller niya to, na taga-Bitano, pag nagpabulos ngaya kami ng tubig, sukataning miday na ning bulos. Kung mainutan man kayo may magpabulos nga ng tubig, kami andayin tubig, sukataning man igwa. So technically, parang rationing na ito. We should brace for more. Kung dahi po tabi, inda ko sana. Kung matapos na ining pinaglibok kan PhilHydro, na parang pasilidad dyan, inda ko sana kung right on time makakuan iyan, makumplitar, buda, ma-avert ang mas pang paglala na ininin na quote-unquote, parang krisis na nin tubig sa Legazpi. Tabi, maray-ray so mga nasa lugar na iabot pa ka itong so mga supply nin makusog-kusog ang presyon. Lalo na so mga nasa kabakban. Nya ining so nagakaperang lugar, bako nga ning nagkakapera kung nidakul na lugar na tabi,
O paano na yan? Ha? Remember, nasa pandemya pa kita. Pagkatapos, arog kay ni ang sistema pa kan supply ng tubig. Nako. Dai na sana, mawara na sana bagabunjing ng kuryente. Bako sana ang tubig. Tama paghal kung dai kita ng tubig. Ang sanitasyon, ang satuyang personal hygiene, ang pagluto, ang pag, ang pag, iyan na linig-linig sa satuyang palibot. O, paano yan tabi na susko na sa naman na sana matapos iyan na kuan pigigibong pasilidad na yan dyan sa PhilHydro kaya kan PhilHydro. We cannot be in this kind of situation forever. Remember, Legazpi is a bustling city tabi. Kaipuhanan taan tubig, very basic iyan. Pagkatapos ininaw, paano yan maglangkaw ang o paano yan na mismong source na pinagkukuhaan ng tubig, critical na ang level. O anong engineering works ang gigibuhon nindo kayan? Kung sabi nga ni ibaga duman sa pelikulang Apokalipto, pig-istorya ko na ni ito several years ago pa sa programa. So, hilingon nindo, inda kon igwakan sa Netflix. Apokalipto. Ang kunyan duman, parang ang message kang pelikula is yung pangatamanan tan kinaban. Ang setting ka ito so mga tribes pa, ang pelikula, mga tribu-tribu pa. Dahil na nin tubig yata ito, dahil na nagbuburo nga so sa indang pananom, dry season, dry spell, nagsasakripisyo sinda nin dugo, nin tawo bunjing. Oh. May pipugutan, pipaligid so payo hali duman sa tore, pipaligid so nagliligid so payo na pinutol. So dugo, pipabulos, tangani ngayang iyon magserbing pambaribi, sakripisyo niya to para sa inang kalikasan, da ibalik na ang tubig, supply ng tubig. O kung ano pa man, taday na parang dipisil ang pagbuhay ka ito. Mga tribo-tribo pa ang setting ka ito. Ngunyan, igwa duman sa setting kang pelikula na pagkabanggi, parang meeting man ang pagkabanggi, nasa palibot kan bonfire, yaon so council of elders, mga maedad na, iyo ang nagtataram sa mga tribes, fox. Ang sabi ninda duman, ngaya, do not bleed the earth until the earth can bleed no more. Yan. Dahil ngayon nindo pagpara pagaon, dahil nindo pagpara piton ang resources naturales sundo ngaya that the earth can bleed no more. Dahil na ngayong maitatao pa. Yan sabi duman kan mga elders duman sa pelikulang ito. Ana dahil kita umabot sa araw kayan tabi ano po. Sige, napangarang kang bilog na tropa. Happy birthday giraray kay VP Henry M. Salamat kan sa inyong pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Tulos man na masunod. News Manager Mardela. Ako po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pagantabay. Abangan ang masunod na programa. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Hamon mga true hero, sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropathy.